Bukajan subdivision ang kang Khatkhati police station arlo Khatkhati gotom bostialong ehum mi kecho pangjir thang anpin lupusi birta nang pali birta kriponlo tengke Khatkhati gotom bosti national highway thongke brasir kep atowar dungalong phaikuni ni phai inkora trok siani arni kang sampor phai primalom men pangthek thek the mi ke thur rajo mi kecho lapu ana ke prap malom sovera por pen pangjir pithanglo adungarai ke dua tu mi ke chopu ahut pen bukajan la pen Nagaland pen mi ke pamep agari fire service hang philo sita mi ke chok kilit muna ka jok fire service nang ke lia por hut anke avi pinan lo la sojok hemalo ke do kinang soralo hem hormu peri sanghan hai hui la pen Mahindra pickup truck suta mi chupon phuli phula anlo mi ke chopi dera hem phu arup das pusi pangthek pon lapen lak phoso sian bak hormuna hok dunlo halapu Khatkhati police atum pen tala bangso abirta kilong pen adiman humri tunsi kadu kavyasai ke do an langchari pono lapen kopai ke mi labang solong muniratum thang thelang pusi birta long pon bukajan penanan terang carbing long life